Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala. Wa anhu aidan radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, man da'a ila hudan kana lahu minal ajri mislu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dzalika min ujurihim syai'an. Rawahu Muslimun. Wa anhu an Abi Hurairah radhiyallahu an aidan anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man da'a ila hudan, barang siapa mengajak orang lain kepada petunjuk Allah. Orang mengajak orang lain kepada petunjuk Allah. Anggap ja dulu nah, mengajak petunjuk Allah menuntut ilmu ja. Mengajak orang lain. Maajaknya secara langsung lawan lidah, bawai orang. Alhamdulillah Muhammad ai, orang dibawai menuntut ilmu dapat ikam lima orang. Ini maajak lawan perbuatan lidahnya. Ada orang mengajak orang lewat dakwah di podium, lewat mimbar khutbah, lewat ceramah, atau mengajak orang lewat media sosial. Lalu orang menuruti. Berapa orang nang diajaknya dapat? 10 orang. Kana lahu minal ajri, niscaya adalah baginya ganjaran mislu ujuri man tabi'ahu, seperti ganjaran orang yang mengikuti dia. La yanqusu dzalika min ujurihim syai'an, tidak mengurangi yang demikian itu ganjaran mereka sedikit pun. Kada mengurangi ganjaran mereka sedikit pun. Ikam ajak dapat 10 orang, maka ganjaran 10 orang itu ikam dapatakan Muhammad ai tanpa mengurangi ganjaran mereka. Alhamdulillah, mengajak orang untuk nuntut ilmu dapat belima. Maka lima orang itu inya dapat ganjaran nuntut ilmu, engkau pun Muhammad ai dapat ganjaran yang lima orang tersebut tanpa mengurangi. Maajak orang besalawat, alhamdulillah. Orang mau besalamat, besalawat, tadinya anti. Tadinya anti. Siapa nang anti solawat, kada kawa pang madahakan dinai Wahabi, madahakan Wahabi anti solawat, tapi bibit-bibitnya ada. Kenapa orang Wahabi, orang besolawat lawan Nabi dipadahakan bid'ah? Ujarnya solawatnya bukan dari Rasulullah. Apa kada tahu salawat Ibnu Mas'ud, ada salawat Ibnu Abbas, ada salawat Abdurrahman bin Auf, ada salawat Muaz bin Jabal, ada kitabnya dinai. Apa kada tahu? Berarti sahabat membuat bid'ah karena membuat salawat sendiri. Orang Wahabi mau bersolawat, tapi ujarnya solawat nang datang dari Rasulullah, di antaranya solawat Ummi dan solawat Ibrahimiyah. Lain daripada itu kada dipakainya. Salawat nariyah syirik. Salawat kamilah sama aja jua, ujarnya syirik jua. Salawat burdah syirik jua. Salawat nang lain-lain bid'ah nang sebagainya. Padahal salawat. Kada paham kah Wahabi? Kada paham kah lawan ayat Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Adalah Allah menegasakan salawatnya baku, lapasnya ini kadada. Nang penting sallu alaihi wa sallimu taslima. Adalah Nabi memadahakan harus salawat ini aja? Kadada. Paling Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, kaifa nusalli alaika ya Rasulullah? Kaya apa kami bersalawat lawan sampian?" Lalu Nabi padahakan kini, kini, kini. Lain pada ini ujar urang Wahabi bid'ah. Ujar ulama itu ngarannya bid'ah lafziyah, cuma lapasnya aja bid'ah, perintahnya kada. Lalu Nabi kadada menyuruh bersalawat berkumpul-kumpulan. Kada Nabi menyuruh bersalawat harus berkumpul ini, ini kadada, bid'ah. Tu pang, buhanmu pang berkumpulan membaca sirah Albani, napa jua berkumpulan? Kajian berkumpulan dalam rangka membaca sirah Albani. Berkumpulan. Bid'ah. Maksudnya, orang Wahabi membid'ah-bid'ahkan kita bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka hanya bersolawat, benar aja, mereka bersolawat sesuai nang datang dari Nabi, silahkan. Tapi jangan menyalahakan ini. Ini pang orang memperbanyak bersolawat lawan Nabi. Makanya asa kada suah lagi Soleh mendengar biografi ulama Wahabi, mau Bin Baz, Utsaimin, mau Albani dan sebagainya, kisah bersalawat sehari sekian ribu. Ini aku nih Soleh mau handak menelaah nah, adakah ulama Wahabi nang bujur-bujur bermimpi lawan Rasulullah? Ciri orang beriman itu adalah hubbus salati ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katuju bersalawat lawan Nabi, itu ciri orang beriman. Kenapa? Ayatnya, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang yang beriman. Lalu maajak orang agar bersolawat. Aja kita bersolawat nah, liwat membaca maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, kada kawa jar, ujar bid'ah ini. Ayo, kada usah maulid, kita membaca dalail barang, sama aja jua bid'ah jua. Ya Allah, kada ngerti. Kada ngerti. Dijelasakan. Pahamlah. Da'a ila huda. Mengajak ke petunjuk Allah, jalan nang lurus. Begitu dijelasakan lalu mau menerima, mau umpat membaca Dalailul Khairat. Bacanya dalail. Ini mau membaca Burdah, ampih memadahakan syirik. Ini Burdah tu salah padahannya syirik, ada ai anunya, bait syairnya nang padahannya syirik. Cuma inya kada paham banar ya. Ngalih salah, bila orang buta ni ngalih. Ngalih ti pang orang buta. Ujar orang ahli itu salah, orang ahli pujangga tuh, buat apa menceritakan indahnya bunga kepada orang buta? Kada melihat jua inya. Jangan menceritakan betapa terangnya sinar matahari kepada orang buta. Inya sama aja. Matahari tarang, matahari kadap, kayaknya saalamanan kadap. Jangan mengisahakan betapa terangnya cahaya matahari kepada orang buta. Jangan menceritakan keindahan bunga kepada orang nang buta. Bah, kada kawa dikisahkan karena orang buta ti pang. Buta. Fi qulubihim summun bukmun umyun fahum la yubsirun. Buta ti. Mereka punya hati, la yafqahuna biha, tapi kada paham. Nah. Bah. Dijelasakan, mau ampih mamadahakan Burdah ni syirik. Mau bersalawat lawan Nabi. Berapa orang nang diajak? Nang diajak 10 orang. Maka ikam dapat nang ganjaran 10 orang ini tanpa mengurangi ganjaran mereka. Ajaklah manusia lewat cara apapun. Lewat cara apapun, ajak mereka kepada petunjuk. Orang Wahabi, orang kafir apa, ajak mereka. Tapi ngalih sulah. Ngalih tu. Paling ngalih maajak Wahabi, paling ngalih. Kenapa? Karena mereka la yahtajuna ila dalil. Mereka betakun dalil, tapi sebenarnya mereka kada butuh dalil. Kenapa? Inya beisi dalil badahulu. Jadi kada butuh dalilnya dijelasakan, makanya tadi kada kawa dijelasakan bahwa mereka itu la yahtajuna ila dalil wa innama hum yahtajuna ila hidayatillahi wa taufiqihi. Ngalih ikam. Makanya berdebat orang Wahabi itu sulah ai ngalih. Kada kawa ikam kadinya biar dalil napa tatap inya. Mereka kada butuh dalil, mereka hanya membutuhkan hidayah dan petunjuk Allah agar kembali kepada jalan nang lurus. Mang sesat bingkuk, rasakan eh. Madahakan kami sesat kadada orang nyuruh merasakan. Babuhanmu pang memadahakan kami mubtadi'in, orang-orang bid'ah, madahakan kami khurafat, madahakan kami kuburiyun, penyembah kubur, memadah macam-macam, kada kami sarik. Terserah aja inya menggalari napa aja, terserah aja. Kenapa? Jawabannya sebuting aja ikam nang mana kasalah, jawabannya sebuting ngatakan, "Innallaha yafsilu bainahum yaumal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun." Kita di akhirat aja sudah badadahuluan masuk surga. Ija siapa nang masuk surga gitu ya dah. Yo, Wahabi kah siapa kah? Seakan-akan inya sudah masuk surga sulah ai. Seakan-akan. Kenapa? Karena mereka lah nang mengklaim ahlu sunnah wal jamaah. Nang lainnya kada. Coba ikam baca aja nang Syiah sesat. Ayo, nang Asy'ari sesat, Maturidi sesat, nang kada sesat siapa? Wahabi bener eh. Kenapa? Ujarnya kami ini menuruti ulama salafus saleh. Han. Mengaku seorangnya, ngaku seorang. Lalu ulama dinai bekumpul seluruh dunia di Cisnia. Han, nang alim-alim tuh seduniaan sepakat mereka annal wahabiyata laisat min ahli sunnah wal jamaah. Jua. Ujar ulama kumpak seluruh dunia, napa? Wahabi bukan ahlus sunnah wal jamaah. Siapa nih iyanya jar? Tunggu aja di akhirat. Kalau perlu betatai kubur. Ayo ikam. Ayo nah, Wahabi betatai kubur. Di sini kubur Wahabi. Ini kubur ahli sunnah wal jamaah. Nang NO kah apa, nang ahli salawat. Ayo. Bisa singgang kubur ini. Bisa ikam nambah. Napa seikung benaik, seikung berhantak. Inya kada percaya jua lawan karamat. Kada percaya jua lawan karamat. Orang salah ini bakaramat, kenapa tanah betinggi? Aneh kalo? Ini pang, kenapa behantak? Iyo, Wahabi, kenapa mati behantak tanah? Ini kenapa mati betinggi? Ayo, faktor alam jar. Mun faktor alam, mun jauh ayo, betatai. Iya. Wani Wahabi nantang, pundukan jin, kada usah nang tuan gurunya, nang pundukan nang ahli sholawat aja nah. Ayo. Palingnya jene sebuting inya kada kawa menjawab inya. Nah, kada tahu din, anu Wahabi betalkin lah. Kada percaya inya talkin. Ha, kada percaya jua. Ha. Ada kita percaya lawan talkin, lalu ditakuni, "Ma taqulu fi hadzar rajuli allazi bu'isa fikum?" Ini laki-laki ini siapa? Yang diutus kepadamu. Lalu dijawab, "Huwa sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam allazi ja'ana birrisalatil bayyinah wa taba'nahu birisalati wa amanna," dan seterusnya. Malihat lawan Rasulullah ini, pinandu. Wahabinya kada betalkin. Bingung ai inya. Antu din ai. Ada ajak aja, bila kada kawa diajak, sudah doakan. Mudahan kembali ke pangkuan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mau diajak dapat, ikam 10 nih, 10 dapat ganjaran. Kada wani aku jar. Aku ikam punya Wahabi ininya gampangnya selain. Bila ikam berdebat lawan Wahabi, Wahabi di mana kah, di mana berdebat lawan Wahabi, hujung-hujungnya inya sebuting ja, anta syi'iyun, kam Syiah, bisa ya dah, habis tu dah. Tu kekalahan tu, kekalahannya tu jadinya ikam Syiahnya. Padahalannya ikam bamaulid kalo jar, bamaulid Syiah. Ini Syiah, bisa. Mun dijawab ini gampang banar jua. Mun menurut ulama, hum kilabun nar. Nah, bisa dah jua. Kan ada lo ahdasu ahlam, kilabun nar. Bisa dah. Ada gin nyambat ini tanduk setan jar. Ini buhan kelompok tanduk setan. Ini jat. Habis. Bawa orang, ajak orang Muhammad ai ke jalan Allah, ke petunjuk Allah, ajak menuntut ilmu, ajak sembahyang, ajak betobat. Pokoknya diajak lah. Cara meajaknya lawan perbuatan kah, lawan pandir kah, lawan media sosial kah. Maka berapa banyak orang yang mengikuti kita, maka seitulah ganjaran yang kita dapatkan tanpa mengurangi ganjaran mereka. Rawahu Muslimun. Kemudian, wa anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min salasin, shadaqatin jariyah," ila akhirih. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.